U današnjoj epizodi pričat ću vam koju sortu paradajza biram za onih 80% paradajza u projektu koji će me hraniti tokom čitave sezone. Zatim pokazujem vam sadnju jedne nove zemljane gredice uz dinamiku 5 i pokazujem vam kako ćete senom da malčirate vaše zimske gredice. Trenutno sam na pauzi, slušam ptice, 11 je časova. Odradila sam svoj doručak, kaša od amaranta, čaj od koprive i spremam se za ostatak dana. Kad radimo setvu paradajza za čitavu sezonu, ono što vam govorim na konsultacijama jeste da izaberete 80% sorti koje će vas hraniti, koji će biti hrana tokom čitave sezone, a 20% sorti su za prizor, ukus, dakle za istraživanje. Mi imamo odgovornost prema našoj sezoni, odgovornost prema otporu koji pružamo, a otpor možemo da pružimo samo proizvodnjom vlastite hrane, dakle potrebna je hrana za čitavu sezonu. Izbor koji radim je vezan za otpornost tih biljaka, jer biouzgoj ne toleriše neotporne kulture. Moj izbor za celu sezonu je sorta paradajza Marmande. O toj sorti ću vam nešto pričati kratko jer imate sve na internetu. Zašto biram Marmande? Zato što je sorta otporna na fuzariona uvenuće i zeleno uvenuće, potpuno otporna i tolerantna na plamenjaču. Dakle, kad se desi plamenjač u vašoj bašti, Marmande će nekako zadnje da, recimo, bude napadnut ili čak i da strada od plamenjače. Ono što je prednost ove sorte i zašto je biram jeste ravnomerno dozrevanje plodova i brzo dospevanje, odnosno dužina vegetacije 85 do 100 dana, što znači da ovu sortu sada mogu da naklijavam upravo sada da bi stigla za presadnju iza graška, jer iza graška vi imate krastavac, ali ja imam veliku baštu, mogu da imam iza graška i paradajz. Dakle, iza graška možemo zaista da sadimo neke zahtevne kulture i ja vrlo često sadim upravo Marmande. Šta sam uradila? Ja sam naklijala Marmande na vati ili na salveti. Ja sam sada to uradila na salveti. I ono što je najvažnije od svega, pripremila 160 mesta, 160 kućica da prebacim klice. To radite na sljedeći način. Prvo ćete do 2/3 da napunite ove male pregradice, da zalijete i onda vrlo jednostavno samo prebacujete klice. Kada prebacim jednu po jednu klicu, preko toga ću staviti zemlju. Vidite, uvek vam je igra s klicama, nešto kao meditacija, fokus na sadašnji trenutak. Oko mene se čuju ptice i prebacujem jednu po jednu klicu u centralnu zonu. Sada ću preko toga, kada prebacim klice, samo da stavim suvu zemlju. Dakle, klice idu do pola centimetra dubine, jer ova posuda sada ide van. Dakle, ovo sve klija vani, jer se unose, ovo su neotporne kulture koje se unose samo kod najave minusa i velika je prednost kada vam paradajz nikne vani, kada vam izbiju mladice vani, znajte da nećete imati problem sa tim kulturama dalje u toku sezone. Pokazat ću vam dalje u ovoj epizodi kako možete budete kreativni ukoliko imate puno sadnica, tako da ću u treću preostalu zemljanu gredicu da radim zanimljive kombinacije i tu ću da ubacim različite vrste sadnica salate. U prošloj epizodi radila sam brzi uzgoj, analizu gredice 1, zato što u vašim projektima uglavnom svi imate sličnu analizu gredice 1, jer gredice 1 i 2 su organizovane da budu hrana i rasadnik. Hrana za vas, za tlo, za biljke, jer kasnije
a oni idu u tekuća biljna đubriva. Dakle, ta priča je sada završena, ali ste svi mogli u kadru da vidite da imam još jednu zemljanu gredicu. Dakle, tu ću raditi dinamiku 5. Dinamika 5 podrazumeva kombinaciju semena, dakle setve i sadnica. Ovdje ćemo raditi setvu i presadnju. Šta zapravo želim da postignem na ovoj gredici? Sistem zaštite. Ovdje ću raditi setvu crnog luka starog, puno salata, grašak u sredini, to će biti visoka sorta, čudo Kelvedona mi treba, ne telefon, telefon je kasna sorta, moram da postavim mrežu i tu će ići krastavci. Uloga krastavaca je jako bitna, o tome sam pričala na predavanju, zato što u ovom pojasu želim da postavim mrkvu s jedne i s druge strane krastavca, jer visoke sorte uvek blokiraju putanje muha. Muhe nam već lete. Pogledajte ovo zujanje oko nas. Dakle, ja ću ispred imati crni luk stari, puno salata, mrkvu. Salata ovdje nije samo hrana i prizor, jer ću upotrebiti različite sorte salata. Ovdje je salata neko ko će na neki način da zamete put predatorima, konkretno buhačima. Jer između salata i lukova stavit ću kupusarice. Raspored će biti jednak s jedne i sa druge strane. Želim da iskoristim sistem krastavac, crni luk stari. Pre toga će tu ulogu da radi grašak. Dakle, u ovom pojasu će biti dve kulture koje najčešće predatori grickaju. Mrkva i kupus. Kupus odmah na početku čim ga ubacite napadaju predatori i predatori moraju da imaju nekakvu hranu. Dakle, naši predatori su buhači koji će se malo igrati na ovim salatama i ostavit će naš kupus na miru. Bio uzgoj o kojoj promovišem je jedna ljubavna priča, ali nikako naivna priča i sve vreme igramo žmurke s predatorima. Sada ćete vidjeti kako izgleda gredica kada je posađena. Završila sam setvu ove gredice, bilo mi je potrebno pa nekih 20 minuta, kada je sve spremno ne trebam više od 20 minuta. Dinamika 5 je u pitanju zato što ovdje imam sadnice. Kada upotrebljavate sadnice kod dinamike, to je neka vrsta varanja same dinamike, zato što se one vegetaciono već unaprijed. Salate spadaju u kulture za brzi uzgoj i ona će naravno brže dospeti kada ih prebacite kao sadnice. Predivne su salate, u pitanju je 6 različitih sorti. Ja ovo ništa neću malčirati zato što čekam da biljke niknu, samo ću dobro da zalijem. Ali kada gledate ovaj prizor salata i one će zaista kada buknu to biti fantastičan prizor koji ćemo često snimati, evo možemo ih zvati youtuberkama. One su kao neko cvetno polje u bašti, ali zapravo sve ove salate su opake ninđe. One su ovdje ubačene da bi zaštitile kupus koji će doći upravo na ovo mesto. Onda kada one malo odmaknu, dakle kad još malo porastu, jer od 1. aprila počinje presadnja kupusarica, zvanično u vašim projektima, oni će zapravo biti mamac za buhače i ja želim da sakrijem sve kupusarice. Kupusarice napada sve živo u bašti. Prvo krenu buhači, pa onda krenu stenice i potrebno je da pustimo njih onako u donekle netaknutom stanju da razviju svoj jak koren. Kad razviju jak koren, one zapravo mogu da izdrže sve te silne najezde. Ovdje sam posadila luk, stari luk razmak 10 cm. U epizodi Trikovi za brzi uzgoj pokazujem vam kako zapravo da odaberete luk iz vaše vrećice za mladu berbu ili za staru berbu. O svemu tome govorim puno, prema tome pogledajte epizodu, a ja sam sada ovu svoju prelepu gredicu završila. Pogledajte kao tkanje. Ovo ispred mene je zimska zona i koja je uništena od strane ovaca, kao što znate, vidite, ovce su pojele sve permamudele, sve što je na njima i naravno da tu sada buja trava i to ću ja sve rešavati u jednoj od narednih epizoda. Ali ono što je najčešće pitanje ovih dana jeste kako
dalje negovati beli luk. Vidite, ovce su pregazile ovde, ali nisu pojele beli luk kao što ga nisu pojele ni na ovim malim permomodelima. Prema tome, beli luk raste i sada smo došli do faze šta dalje raditi sa zimskim permomodelom kada počinje da se pojavljuje trava i kada je potrebno na neki način negovati ovaj beli luk. Ono što je najvažnije, na ovoj zoni koja je potpuno udaljena od prolećne zone koja je tamo, ne želim da sejem niti jednu kulturu koja zahteva zalivanje u ovoj fazi vegetacije, jer želim da se krećem u prolećnoj zoni. U prolećnoj zoni sejem, sadim, zalivam. Dakle, tu se nalazi kompletno moje energetsko biće gde ja funkcionišem u okviru prolećne zone. To je motivaciona biobašta. Ona podrazumeva energetsko usmerenje baštovana ka određenom pravcu. Ali ono što je važno sada jeste da zbrinete ovaj beli luk i ja ću vam sada pokazati šta se zapravo radi na ovoj gredici. Ja ću samo malo da pročupam travu, ona će mi biti taj zeleni materijal koji ću da ostavim na ovom permomodelu i nakon toga ću samo ovaj beli luk da malčiram senom. Dakle, ja ću da dignem 10 cm sloj ovog permomodela i beli luk će ovoliko da bude obuhvaćen tim senom. Divan je beli luk, ozima sadnja, već imamo jako krupno stablo, počeo je dole da se glaviči. Ali ono što želim da vam pokažem jeste rezultat samog permomodela, jer oni koji imaju kompostere znaju kako izgleda struktura u komposterima. I pogledajte ovo. Pravi kompost. To je ono, permomodeli su direktno kompostiranje. Ovako izgleda kada je završeno. Dakle, digla sam 10 cm nivo permomodela. Videli ste kako izgleda zemlja unutra, poletele su lukove muhe, već ih vidim, zuje svuda oko mene. Prema tome, jako je važno da nadogradite svoje permomodele. Ovdje imam još jedan permomodel koji je nadograđen, a sa ove strane su samo malčirane gredice koje će biti kao eksperimentalne i u službi komparacije kako raste luk u malčiranim gredicama i kako raste u permomodelima. Na taj način ćemo da pratimo rezultate. Ovdje usput imam i salate, ovo je bio rasadnik salate Nansen koje zbog samog luka ovce nisu pojele. Na platformi Trag biljke okupili smo 11 zemalja i više od 100 gradova i svi oni proizvode hranu po biološkim metodama. U najurbanijim delovima grada sadi se krompir. To je tako dobar čin revolucije. Postanite i vi najradikalniji čin otpora. Pozivam vas na neagresivnu građansku neposlušnost. Pozivam vas na baštovanstvo kao platformu kojom se menja planeta. Zapratite kanal.